Oûy, nos porchûvans avou lès vièbes au pronom. Ây. Èt i gn-a deûs sôrtes di vièbes au pronom. Ây. Nos-avans 13 èt nos-avans 13. Po comprinde, on va prinde deûs-ègzimpes. Nos-avans 13, c'èst dji m' bagne, èt nos-avans 13, i s' batèt. Qué difèrince inte lès deûs ? Li pronom complémint, c'èst l' min.me djin qui l' sudjèt. Po qué sôrte ? Nos-avans 13. Èt lès nos-avans 13 ? Par ègzimpe, Khadija èt Suzanne nu s' causèt pus. Khadija nu cause pus à Suzanne èt Suzanne nu cause pus à Khadija. Adon, dji n'a pus qu'à rwêter lès-ôtes-ègzimpes. On lès pout lîre ? Ây. Èt si crwèt sûtêye. Nos nos-avans mwin.né. Vos p'lèz dîre mwin.né, si vos v'lez. Nos nos-avans mwin.né come dès bièsses. Vos sov'noz-ve di vosse crèchène ? Èt lès nos-avans 13 ? Èle s'a margayîye avou s' mame. Lès deûs tchambes èst djondnues. C'èst-à-dîre, vos-avoz mètu in pronom amon di Châlèrwè, èt l' codjouwadje amon di Nameur-Châlèrwè. Ây. Li dêrin côp, on-a mètu so l' tåvlê li frâse : Vos sov'noz-ve co di vosse crèchène ? Mins i gn-a dès-ôtes maniéres di dîre li min.me frâse. Ây. Mètans li prumîre. Vos vos sov'noz ? Ây. Li pronom sudjèt, il èst û ? Vos. Èt li pronom murwè 13 ? Vos. Parèy. Èt adon, on pout spotchî li pronom murwè 13, ça done ? Vos vos sov'noz ? Èt su Châlèrwè èt su Nameur, li frâse di t't-à l'eûre, vos sov'noz-ve, avou in pronom sudjèt pa-drî, qu'èst-ce qu'on trouve su Nameur èt su Châlèrwè ? Vos sov'noz ? Adon, il ont russatchî li pronom. On pôreut dîre avou ti, si c'èst dès camarâdes. Ây, mins ti, pa dès côps, c'èst in mot à clèver. Mins mètans qui c'èst dès camarâdes qui s' conèchèt bin. On pout dîre. Comint èst-ce qu'on va dîre, mètans ? Ti sovins-se ? Ây. Dins ti sovins-se, li pronom sudjèt, il èst û ? Ti. Nèni, c'èst l' pronom murwè 13. Se. C'èst se al fin qu'èst div'nu aclapé au botche du vièbe. Èt su Châlèrwè, li pronom murwè 13 va èsse ène miète difèrint. Èt t' sovins-se ? Ây. Èt naturèlemint, min.me avou tu, on pout prinde ène frâse di djadje. Comint qu' c'èst ? Ti t' sovins-se ? Ça c'èst nosse vèye. So nosse vôye, gnèyu dès-ègènces. Po div'ni bèrdouchî, ça c'èst